Þetta voru hörku spennandi leikur og já, það munaði ekki miklu. Nei, alls ekki. Hvernig hérna náðið ágætis forystu og leiði lengst af í leiknum, svolítið öðruvísi í seinni hálfleikur? Já, þetta svipað frekar til leikana sem við vorum að taka á undirbúningstímabilinu. Það svona einbeitingin fer dvínandi í síðustu 10 mínútur og við höfum haldið þessu nokkuð vel núna. En það eitthvað að gerast þannig í lokið sem að við dettum út af laginu. En annars var þetta nokkuð fítið okkur í dag. En vantaði eitthvað upp á í lokin. Ágætis varnarleikur sem þið sýnir svona í fyrri áleikur. Þið haldið svona þeirra líkil mönnum alveg frá leiknum þannig lagað. Já, þetta gekk mjög vel og síðan markmennirnir að taka ágætis boltana líka inn á milli. En sumt að leka inn sem eru svona skítamörk, búin að standa vörna lengi og þá lekur einhver bolti inn, leiðir þetta að fá það á sig. En annars þá er vörnin orðin helvítið þetta hjá okkur. Þetta er náttúrulega eiginlega komin alveg 100% núna og allir aðrir annar. Leggja sig 100% fram. Það eru glæði fyrirleikina hjá okkur. Þið lendið eiginlega ekkert undir fyrir eftir 40 mínútna leik, einu marki og það var svona kannski þá sem að leiði skilja aðeins. Já, þetta er svona vendipunktur bara að þá erum við líka óumni við svona. Erum á leiðinni aftur yfir að klúra traðaflöp og erum ennþá að vinna boltan hann í sig ágætlega en hann að taka hennar bolta frá okkur í markinu og við fáum alltaf þessar klassísku óþarfa 2 mínútur á okkur sem að gera leikinn erfiðari. Við hljótum að fara að læra á þessu. En súrta ná ekki jafnvel einu stigi hérna, þið höfðu 10 sekúndur til þess. Já, eiginlega bara hundfúll að taka ekki stigi, allavega hennar stigi, ef ekki 200 eins og leik. Hefur þið það?